Ambasha bukhasteni bisingko khobjak raipasa bisi amchaini khoroksa takhuk joma chandra molsomni nok miya achomsake maimui songtani khamui thangmani koktoma tini amtikhei o takhukni nok khammani koktoma malei tini bini nok khammani no naina thangka dolai jonalni chairman Premlal Molsoma konchongno khobui Ambasha subjonalni chairman Kusharariang akonsong 47 Ambasha Dolai district chini Borobari village committee অন্তর্গত Raipasa village committee Borobari Noromjagomo village committee ingkai Raipasa chini takuk Joma Chandra Molsom ninok mia besajuk kisa mental abotongo ngeibo moimui songthani hor bahike nangai rika erpore boni songnok bo bebak khamai tangka o songnogo orobo thuo borok nokto mahai L system yangkai songo yangkai thuo tai baksa oro thuo bebak boni dek karai piang ja tongmani gas test jotono khamai thangbaika belaikano khairu masingcha anbagai chung tini oro abono khanawai asugoi tongai manlia jehetu sinita khu koroksa good warriors sini tipra mothani bo onek active tabu regaro go samung bono khairi tongo orai pasa village committee o group leader hisabe lewarok nai tongo abo chung miya to khanaka sarigdi khanaman bagai chung jora malia phaimalia tini chung salai ani ambasani block president bromgonang taku pusarai riang tei chini yang tongo ILC ni tabu newly appointed chairman taku Sonjoy Deborma tai Raipasa village committee monitoring committee vice chairman Sadona Molsom tai nokpang nijino oro postit chung nai belaikeno kha khamka karon joto chini tipra sarok birman belaikeno hamia bisirbak chini tipra sa elakao noku khamai tongo anbagai chung omedeni bisingti jotono saklainen muchungo maimui songporo ba bibinno digdia chung kisa khel matongnai karon chung kuri brok abhairo khamai thangkangkai belaikeno chini bagai kha dukkunango tai bobo khoroksa kri borok bobo regao miya kam khairi mane rega lewarok judi kri khangkai onok ge oro maibo prai 10 mon to khamini thangka tai kisi sa tongkwayang konorkom banchiri maka tuirok luoi anbagai chung wansuka ani block president takuk kusarai riang bo khoroksa ambasa subjonal ni chairman tai ang SDLI junal ni chairman chung bono kagos potorok tini nayai chung edisia pang thani chung bono bahai ke help khai mannai abo chung nainai aboni badebo chung khanaka je fire service report tai tosil ro inquiry khaika abo SDM madomebo besuk bono help khai manno abo SDM tini kagos ro rikha hin khanawo jai hok chungbo ADC torop ni theke bono kisasuk compensation riman abo chung chaitok nai anbagai chung tini achugoi tongai malia nainani phaika boni khop tabo crisis no tongo chung mungsa yak ba yafar mayafano chini bakhani je hamjakmung tai chini je kha dumani boni bagai abo phunuknani muchungo tai chingbo boni loge tongnai jaman sa bono buchubani chung chesta khainai mai kheino chini tipra sarok bibinno jagao nok khamani mangsung nugui tongo eni killa digi ongthong yang chamono ongthong bibinno chini dolayobo abekeno jagai jagai nok rok khamo aboni hoite joto chini takuk bukuk rokno ang poinani muchungo jate chungbo kisa khel khai tonan bagai tai kisa naikolai tongnan bagai ang joto no kok khasar jau